Les colons, mačči les Français, hein, y compris les Allemands, les Juifs, colons, et cetera, avec la naturalisation des Juifs, et cetera. Donc, ayen i d-rebḥen s lkuḥal-nsen, ad xellṣen warraw-nsen deg 54. Tella yiwet lḥaǧa kan ma yella daɣen ad tṣeḥḥeḍ cwiya fell-as, yenna-ak asmi i yendeh fell-as jjuǧ afransis, yenna-as, "Neḥkem fell-ak 5 snin." Yenna-as, "Kenwi tḥekmem fell-i 5 snin, Rebbi iḥkem fell-i 5 yyam." Tura nekkni ma yella on est des scientifiques, nṭallay les dates. Ad naf belli ḥekmen fell-as 5 ans le 19 avril. Netta yemmut le 29 avril, 10 yyam. Ma nebɣa ad nfelsef, ad naf ṣṣeḥ, asahat yenna-d lehḍra-yi mi kecmen ɣur-s, wwin-tt ɣer leḥbes, 2 jours après, donc ṣeḥḥan-tt 5 yyam. Mi nekkni timɣarin ǧǧan-tt daɣen iqwilen qqaren-ak, kunwi tḥekmem s iseggasen, Rebbi yebɣa yeḥkem s wussan. Iḥseb-it Rebbi. Même yiwen l'élève n Ccix Aḥeddad qqaren-as Si Lḥewwas, yesɛa zzawiya deg lǧiha n Sṭif, ixdem-d la poésie, yeqqar-ak ḥekmen fell-as 7 snin. Donc nekkni, c'est un plaisir leḥwayeǧ-a, mačči d lxurafat. C'est-à-dire Ccix Aḥeddad ayini, lxalat heddrent fell-as, bɣant ad s-d-xedment lḥaǧa n cciɛa i yellan meqqret. Donc nezmer ad d-nini yella wakka. Tura ɣas mačči s la date exacte, mais s wussan, parce que netta yeẓra lḥala-ines. Ɛla kulli ḥal, argaz n 83 sna, lgirra tfuk, ihlek, ifqeɛ s wayen i tewweḍ akk tmurt-nneɣ. Ifqeɛ f lbaṭel i texdem Fransa, iparalizi, rnu ɛettben-t deg leḥbes, d acu i tenwiḍ ad iɛic? Yeɛni, d acu kan lɛiqab i s-xedmen i Ccix Aḥeddad ameqqran, d widak yenfan ɣer la Calédonie. Donc, kečč yeqqim da tmurt-tseḍ, widak nniḍen ceyyɛen-ten acḥal, 22 000 kilomètres ɣer la Calédonie, Ccix Aḥeddad d acu kan, ihḍer-d deg lwaṣaya-ines, ɣef lɣerba, ɣef dderya ma hen-iǧǧ yiwen, ɣef tmurt ma tehmel, yenna-d xir la leḥwayeǧ. Umbeɛd aḥebbus n Ccix Aḥeddad, yeǧǧa-d sin irgazen deffir-s, win umi qqaren Ɛebdelɛaziz d Mḥend. D acu yuɣalen deg umecwar-ayi n baba-tsen? Tura, Ccix Ɛaziz, ad nuɣal toujours ɣer l'histoire. Ssnen medden Ccix Aḥeddad, Ccix Lɛaziz, Ccix Mḥend, yekker-d ɣer nnfaq. Yeɛni, ur sɛin ara 30 sna uqbel, ur sɛin ara 40 sna d acu i xemmen. C'est des gens, lferq gar Ccix Mḥend d Ccix Ɛaziz. Ccix Mḥend, il est un peu âgé, 1833 i ilul. En même temps, c'est un qadi, d lqaḍi. Mechur, yesɣer deg zzawiya n Ccix Aḥeddad. Il a géré les biens n la zawiya. Yella deg lqaḍi deg Qṣer n Ṭṭir. Et je vais vous surprendre, il était avec Boubeɣla dans l'insurrection de 1851. Et Ccix Ɛaziz, c'est un ambitieux, c'est un politicien. Yexdem ṛṛay-is deg lǧiha-yi. Ass qbel ad isekker nnfaq, par exemple, baba-s Ccix Aḥeddad 71, iḥseb-it Rebbi, deg la période 10 snin i yellan uqbel, il imposait sa loi par rapport au Qouyad, au Bachaga, et il collectait de l'impôt, c'est-à-dire il commence à organiser les populations. Almi yuɣal kra lɛibad akka i yeddan d Fransa, cukken am akken Fransa teǧǧa-t ad ixdem akka annect-a, neɣ d acu i yellan. Donc c'est quelqu'un, il a fait de la politique, iɣra, même s tefransist, yekteb, et cetera. Ur ɣran ara akkit. Même asmi ten-nfan ɣer la Calédonie, tceyyeɛ tibratin. Asmi yerwel deg la Calédonie ɣer Sydney, wwḍent tebratin. Donc jamais, yeɛni, yessers sslaḥ. Ama sslaḥ n ṣṣeḥ neɣ sslaḥ i yellan deg uqerruy-is. C'est-à-dire, yumen ad d-yuɣal ɣer tmurt-agi. Almi d asmi yessaweḍ iwweḍ-d armi d Paris, Allah ɣaleb, yemmut. Tura asmi d-irwel deg lḥebs, yessaweḍ izger almi d Maṣer, umbeɛd deg Maṣer iruḥ ɣer Lḥiǧ. Deg Lḥiǧ yuɣal ar Lpari. Asmi yuɣal ar Lpari, d tuṭṭfa i t-ṭṭfen, immut deg lḥebs, neɣ iwweḍ ɣer din immut kan, ceyyɛen-t-id ar Qsenṭin, uma d netta imṭel ɣer uzekka n baba-s. Tura akka ttarix ma tt-id-nini akka rapidement, c'est facile. Parce que wacu? Imi iruḥ deg Mekka ɣer Fransa, iqqim ssmana kan immut. Donc keččini tenniḍ-d iruḥ ɣer Mekka, iruḥ ɣer Fransa, lɛibad ad fehmen, il ne s'est pas installé. Netta irwel ɣer Sydney, irwel-d ɣer lǧiha-nni n Lyaman, Lḥiǧaz, irwel ɣer Ǧedda, ires-d ɣer Mekka. Yezweǧ dinna, yesɛa dderya. Dderya-ines, après, avec le temps, usan-d ɣer da, ɛacen armi d les années 60. Donc, deg Ǧedda, deg Mekka, mechur. Ttasen-d medden ttṣewwiren, surtout les Hollandais. Les photos n Ccix Ɛaziz usan-d deg la Hollande, la bibliothèque de Leyde. Ttasen-d medden ttẓurun-t-id seg Lezzayer, yefra timsal dinna, ttqadaren-t medden deg cibh lǧazira lɛarabiya-agi, yesɛa amkan-is. D acu kan, avec le temps, yebɣa ad d-ikcem ɣer tmurt-is. Donc, yufa-d une astuce, qeblen-as ad d-ikcem ɣer Fransa, u ad d-ikcem ɣer tmurt-is, mačči s Maṣer. Donc, asmi i d-yusa ɣer Fransa, kra n wussan kan akka-yi, ɣer kra n yimdukal-is i yemlal did-sen deg la Calédonie, yesɛa un malaise, ihlek, ikcem ɣer sbiṭar, yemmut. Timɣarin qqarent-d belli d ssem i s-xedmen Iṛumyen, ugadent ad d-yuɣal d lḥay ɣer tmurt-agi, parce que même asmi d-yuɣal immut, ugaden-t Iṛumyen, ugaden ad t-meṭlen daɣen deg Sedduq Ufella am baba-s, parce que ilaq ad d-nuɣal i wacu Ihenduyen ad meṭlen dagi. Ccix Ɛziz, yella win yemmut deg Marseille. Mačči d arabe i grandi. Yeṭṭef isem aberrani n Sɛudiya s tikurdit, yekcem almi d-yekcem ɣer da. Yerwel deg Kaludunya i d-yerwel. Wwin-tt-id ɣer Sɛudiya. Rran-tt deg Sɛudiya, rran-tt d, ɛellan-as, fkan-as isem n Sɛudiya. Ssawḍen bac yettḥewwis ad d-yekcem. Malgré ayen iɛeddan fell-as, yettḥewwis ad d-yeqqel alma d Lezzayer ad ikafeḥ. Ur yektib ara Rebbi, yewweḍ ɣer Marseille, yemmut deg Nnutil. S yisem n Sɛudiya, mačči s yisem n Ccix Ɛziz. I yemmut. Wwin-t-id, atan yekteb, cuf amek yekteb Rebbi, beɛd akter min 100 sna, 120 sna. Amek yekteb Rebbi, armi d-nusa uluf n lɣaci i d-iẓuren aẓekka-s, i ẓran tura asenduq-is, tura atan yekteb Rebbi, beɛd acḥal sana, tura ad imṭel dayi, atan ṭṭalab amek i yekseb aẓekka-nni, amek i yesɛa barrière, ccɣel Sidna Lḥusin deg Maṣer. Qber Sidna Lḥusin akka, kksen-aɣ-t. Tura useqsi aya, d acu i yeǧǧa Ccix Aḥeddad d sin warraw-is ad meṭlen akka deg wakal n Qsenṭina, ur meṭlen ara deg wakal n lejdud-is? Toujours l'histoire, il y a des détails. Ccix Mḥend ar tura ur yufin deg wanda i yemmut. Donc aẓekka i yellan deg lmuẓuli, il est vide. Almi d 1888, iban-d lexber-is, yestenya lkaɣeḍ, iṭalab deg Fransa ad s-d-serrḥen deg la Calédonie. Donc, voyez, c'est une preuve. Mi xir li k-yennan avec le temps ẓran-t deg lḥiǧ. Yezdeɣ deg Mekka. Ssawḍen même lɛibad qqaren-ak yesɣer deg Lazhar. Donc tura akka d asawen, ad neṭleb lǧmiɛ widak i yesɛan les informations neɣ l'État algérien ma tebɣa ad teṭṭef en charge la question-ayini, ad axem une recherche au niveau de la Calédonie, l'archive de la Calédonie, l'état civil-nsen, parce que llan xilla leḥwayeǧ dinna deg la Calédonie, ilaq yiwen ad yili accès ɣur-sent, bac ad nẓer wi i déportin akka ɣer din, ad issinen medden akk lḥayat. Ma d Ccix Ɛziz, asmi i d-iruḥ deg Fransa, yebɣa ad imṭel deg Sedduq. Bien sûr, akken i t-id-sqeblen lɣaci xirla deg Lezzayer, Iṛumyen uggaden. Et même lɛibad i yellan deg la région-nneɣ uggaden ad d-iqqel Ccix Ɛziz ad imṭel dayi daɣen. Ccɣel il va remplacer son père. Xemmen akka wwin lbaṭu Skikda, Skikda wwin-t ɣer Qsenṭina, meṭlen-t ɣer baba-s, zdat n baba-s. Ma d Ccix Aḥeddad, imi yemmut deg Lkudya, anda i yettwaṭṭef Meṣṭafa Ben Bulɛid, la même cellule, ansi d-irwel. Imi i t-ṭṭfen deg Lkudya, deg lḥebs Lkudya, yemmut dinna. Donc, yeǧǧa-d lwaṣaya, anda i s-yenna, ilaq ad yi-tmeṭlem, lwaṣiya talitha, ad yi-tmeṭlem deg taddart-iw, deg lqaɛa n lejdud-iw, gar imawlan-iw.